Botla gelecek. Zaten bir yapıyor ki iklim. Neyle gelecek? Hani onun biri nerede? Yerde daha şeyde. Geliyor suya orada da. Kediler buradan geçiyor adaya. Yağmurda suyu da aniden bırakınca mahsur kalıyor burada kediler. Devamlı oluyor bu. İşte şimdi yetkililerden kurtarması için haber ettik. Bekliyoruz gelirlerse. Kurtaracağız. Devamlı oluyor bu böyle. Her pazar kesiliyor. İşte sular az olunca kediler buradan yürüyerek karşıya geçiyor. Adada kalıyorlar. Yiyecekler, balık arıyorlar. Aniden yağmur yükselince kaldılar. Legat Wasser kann nicht draußen. Ja, dort ist zwei Katzen. Vay Katzen auf dem Bauch. Allah Allah. Beraber testi içinde girdim. Ağaçta. Aynı değil. Bir şeyleri ben 112'yi aradım, jandarmayı aradım. Daha ne yapmam lazım?